Hani kabii ɲiŋ sunkaroo karije n ka ɲoo batandi jee. Aduŋ a maŋ ke bataa te jee, ntelu le ka n faŋ batandi jee. Misilime kundaa na diinoo sonta alifaayaa la. Niŋ i ye a je kaafiroolu feelita, misilimoolu wiinita. Misilimoolu ye Ala niŋ a la kiilaa le ke i la alifaa ti. Bari kaafiroolu alifaa te i bulu. Niŋ i taata Suuratu Muhammad, Mansa Ŋanaa daalu to a ko, ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. Alifantaŋyaa mu jahannama siloo le ti. Alhamdulillah, Sheikh Fawzan, a ye bundaa doo maa jaŋ ka dindiŋolu la alifaalu batoo, ka a dinkandi, ka a bambandi, kuu kummaa baa. N na diinoo be looriŋ a kaŋ. Silaŋ niŋ a be wo ɲaama, alifaayaa diinoo to bii Supreme Islam Council le mu. Muŋ ka fo kana a je ko a diyaata ite ye wara a kuyaata i ye. Bari i niŋ Ala teema fo sariyaŋo sonta a la le. Wo le maata ti. Sariyaŋo sonta alifaayaa la le muŋ be looriŋ Ala la kitaaboo niŋ kiilaa la sunnoo kaŋ sallallahu alaihi wasallam. Woto Supreme Islamic Council be looriŋ wo le. Moolu le mu i ti, i maŋ ke maleeka ti. Bari n be i ɲininkaa la, moolu muŋ ye a loŋ ko kabiriŋ fondinkee foloo dulaa, i be Ala la diinoo dammaa le karaŋ kaŋ. Moolu taata tubaabuduu, itelu be wo kaŋ. Moolu ye businessolu ke, itelu be wo kaŋ. Moolu ye senolu ke, itelu be wo kaŋ. Moolu ye kuwolu bee ke, itelu be wo kaŋ. I be sabaririŋ wo kaŋ. Fo nte niŋ ite be naa jari la wolu ye le, i la wo baraajoo be ke kenseŋo ti. Woto n kana sika feŋ to, sika kuu te n ye muŋ to. Supreme Islamic Council, dindiŋolu te jee de. Supreme Islamic Council, karambalilu te jee de. Supreme Islamic Council, koomankalu te jee de. Aduŋ Supreme Islamic Council jooteelu maŋ tara jee, n se wo fanaŋ. Silaŋ niŋ kuu muŋ be wo ɲaama, feŋ te kaŋ kari jee to, sunkaroo foloo to, sunkaroo labaŋ to. I la business te jee. Sii alifaayaa, Ala ye a dii munnu la bankoo kaŋ. Mansayaa muta i fee bankoo kaŋ. Niŋ i ko i ye ŋa karoo je le suŋ, niŋ i ko i ye ŋa karoo je le a tee, hiŋ dunkutuliŋ, muta dunkutuliŋ. A banta. Ɲiŋ dammaa le be jee. Niŋ i bataata ite le ye i faŋ batandi. Aduŋ niŋ tooɲaa loota, niŋ i ye a bula doroŋ i ka taa tooɲaa tanoo le kaŋ. فماذا بعد الحق إلا الضلال. Woto n be ɲiŋ domandiŋo fo la sunkaroo to, n bi tamma, i ye hakoo boyindi.